Yang utama yang pada ketika ini memang agak sibuk dengan urusan penyerahan penyampaian hadiah, dan kini tibalah acara kita yang terakhir, yaitu acara Bidar 30 pengkayu lelaki saringan F bagi perebutan Raja Sungai Piala TYT, yang mana 3 buah pasukan yang berada pada kedudukan 1, 2, dan 3 sebentar nanti akan layak untuk menyertai pasukan-pasukan lain pada saringan E sehinggalah ke saringan I yang telah pun dilangsungkan selama 2 hari ini. Jadi ketika ini suasana ataupun situasi ataupun di adan pelepasan, semua perahu-perahu telah pun mulai bersedia untuk mendengar kalimat dan juga isyarat tembakan pelepasan daripada rakan pengulas kita yang berada di kapal Permata Hydro ini. Jadi tas pelepasan tembakan baru saja dibunyikan menandakan bermulanya perjuangan 18 buah pasukan ini untuk mencari 3 buah perahu lagi untuk layak ke pertandingan akhir bagi perebutan Raja Sungai, bagi perebutan Piala TYT yang akan berlangsung pada petang esok harinya. Jadi ketika ini kumpulan yang agak besar 18 buah perahu ini baru saja melepasi 50 meter dari garisan permulaan, belum menampakkan lagi kedudukan perahu-perahu yang sedang hangat meneruskan pengkayuhan bertenaga mereka, tetapi mengalami tumpuan adalah perahu yang menggunakan plat nomor 98. Ketika ini landas 12 seakan-akan berjaya menyulitkan diri mereka, tetapi hanya seketika saja dapat semula dipintas oleh pasukan ataupun perahu yang menggunakan plat nomor 95, yaitu Hendra Sahayazin. Jadi ketika ini semua perahu-perahu hampir 10 buah berada di dalam satu garisan yang hanya dibedakan dengan 1 ataupun 2 plat saja jarak di antara satu perahu ke satu perahu. Jadi memang amat sukar untuk mengenal pasti perahu manakah yang berada pada kedudukan yang pertama pada jarak 200 meter dari garisan permulaan. Jadi di bawah cahaya yang cuaca yang begitu mengizinkan ketika ini, ternyata keletihan mulai melanda ke semua pengkayuh di dalam 18 buah perahu ini untuk meneruskan pengkayuhan mereka, tetapi di atas semangat untuk menjaga nama pasukan, mereka terus saja memperjuangkan untuk nasib pasukan mereka untuk terus menuju ke garisan penamat. Jadi ternyata ketika ini Putri Dangbala yang menggunakan plat nomor 106 seakan-akan muncul di hadapan pada jarak lebih kurang 2 plat saja, tetapi sekarang ini seakan-akan berjaya semula diimbangi oleh Hendra Sahayazin yang berada pada kedudukan yang kedua, dan pula perahu yang menggunakan baju berwarna kuning merah, nomor plat mereka tidak dapat kelihatan kerana dilindungi oleh pengkayuh-pengkayuh yang sedang melakukan pengkayuhan bertenaga mereka. Jadi terima kasih kepada ribuan pengunjung yang masih lagi setia menemani kami sepanjang 2 hari ini untuk menyemarakkan ataupun menggelorakan 23 ini, yang mana acara terakhir kita pada petang ini yaitu acara 30 pengkayuh lelaki saringan F bagi perebutan Piala TYT justru bergelar sebagai Raja Sungai Regatta Sarawak 2023. Jadi begitu hebat sekali corak kayuhan yang diperagakan oleh kesemua hampir 8 buah perahu di garisan pertama ketika ini. Jadi ketika ini kami masih belum dapat lagi menentukan kedudukan perahu-perahu tersebut kerana kami ketika ini berada hampir 150 meter di belakang perahu tersebut. Jadi hanya lebih kurang 200 meter saja lagi berkemungkinan kami akan dapat memaklumkan kedudukan terkini dan kedudukan sahih perahu-perahu yang bertanding ketika ini. Jadi untuk perincian seterusnya kita serahkan kepada saudara Yus. Silakan. Ayo, dekat.
Baiklah, terima kasih dan untuk ulasan awal bagi acara yang terakhir pada hari ini di mana pencarian 3 slot lagi untuk ke acara akhir Raja Sungai Piala TYT dan ini adalah acara yang terakhir bidang 30 pekayuh lelaki Raja Sungai Piala TYT bagi saringan F dan juga merupakan saringan yang terakhir bagi acara 30 pekayuh lelaki dan mereka baru saja melepasi kilang ais ketika ini untuk penentuan siapakah yang berada di tempat pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Kalau kita lihat mereka baru saja melepasi pengkalan Kampung Gresik ketika ini. Kami cuba untuk mencari ruang untuk memberi ulasan siapakah yang berada di kedudukan yang pertama ketika ini. Kalau dilihat daripada pandangan kasar, yaitu perahu Dang Balai berada di kedudukan sama ketika ini melihat daripada pakaian yang mereka guna untuk acara ini dan kita cuba untuk dari ruang bagi meneruskan ulasan menentukan siapakah yang berada di tempat yang pertama, kedua, ketiga dan juga keempat dan kita sebentar lagi sekitar lebih kurang dalam 100 meter saja lagi mereka akan sampai ke pangkalan Boyan. Di sini kita akan saksikan sesuatu kehebatan pekayuh-pekayuh untuk melakukan pecutan yang terakhir. Kalau kita lihat ketika ini berada di hadapan menggunakan plat nomor 105 Putri Dang Balai yang Sarawak berada di kedudukan yang pertama, diikuti dengan Uda yang menggunakan plat nomor 94 yaitu Uda 18 berada di kedudukan yang kedua ketika ini. Namun berlaku sedikit pelanggaran di antara perahu-perahu 92 hingga 10. Tetapi teruskan juga untuk kayuhan demi semangat pekayuh-pekayuh untuk menentukan kedudukan masing-masing. Mereka cuba untuk menukar arah ke sebelah kanan bagi memendekkan jarak keadaan penamat. Namun Gah berada di depan. Kedua buah perahu yaitu Putri Dang Balai dan juga Uda berada di hadapan ketika ini. Kami terhadang oleh pertemuan perahu-perahu yang bertanding untuk kali ini. Namun kita teruskan ulasan kita untuk penghujung di sekitar sungai ini, di mana di tempat yang pertama ketika ini dapat kita saksikan yaitu Putri Dang Balai berada di hadapan ketika ini. Cuba untuk bersaing, perahu Uda cuba untuk bersaing dengan set nomor 94 dan masih lagi berada di hadapan, sedikit berada di hadapan. Cuba untuk meminta perahu 94, cuba untuk meminta Uda 18. Kapten nomor 105 Putri Dang Balai asal Sarawak sedikit berada di hadapan dan begitu juga perahu yang berada di kedudukan yang ketiga di belakang ketika ini. Lebih kurang 50 meter saja lagi mereka untuk melakukan pecutan yang terakhir. Cuba untuk bersaing 94 Uda 18 cuba untuk bersaing di mana kedua-dua perahu ini. Adakah siapakah yang akan menjadi juara namun di tempat yang pertama dan sudah pastinya 105 Putri Dang Balai asal Sarawak berada di kedudukan yang pertama, diikuti 94 Uda 18 sedikit saja ketinggalan di belakang dan perahu yang menggunakan plat nomor 101 Sidaran Ratu Siska berada di kedudukan yang ketiga. Jadi 3 buah perahu ini telah pun menempah tiket untuk marah ke peringkat akhir yang akan berlangsung esok untuk perebutan Raja Sungai Piala TYT bagi tarian F. Jadi untuk keputusan seterusnya kita kembali pada rakan kita di Grandstand. Silakan. Terima kasih Yus dan juga Dan. Telah kita lihat dapat dengan jelas keputusan untuk acara yang terakhir. Bidar 30 pekayuh lelaki Raja Sungai Piala TYT saringan F, di mana 3 buah perahu telah jelas kita lihat mendapat tempat untuk mendapat tempat ke peringkat akhir yang akan berlangsung pada esok pagi. Esok petang ya, esok petang. Di antara perahu yang tadi yang kita dapat lihat di tempat yang pertama, Putri Dang Balai Yayasan Sarawak menggunakan plat 1